Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet, ngaridjihundrao harumwa wo mdji wa Mbudadju ya Bambao, mahala nikao riparwa ni madhwamana warumao o mdji wa Mbudadju. Wakati unu ngasina hatwibu mdzima mengoni mwe mahatwibu walio harumwa o mdji wa Mbudadju, hali kadhalika na ye fundi mhuu ikao leo ngena makamu ya huongoza na usomesa emashababi nana emarengwe ya dini yaho mdji wa Mbudadju. Uhusu le suala lahe le pare la lami langu harandzi nda yapvo ziraru dju za seleya uheya harumwa o mdji wa Mbudadju, le suala linu emadhwamana waho mdji wa Mbudadju wapara eshabakati la internet ya harumwa hutuba ikao ngwandzao waitekeleze. Leo mripara shabakati la internet ya ha maslaha hindri, e zadjiri hindri? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu mridungao rangu ndo pvondze na hundani, ikao nyi udunga libangwe lahanyu lahe shabakati la internet ya. Rihundrana no utukufu waho siku wa leo ya upara emwananyasi, mwana hatru, ulio Ibrahim Yunus Dono, aridjire monise le twaramuo no muhima wahe le pare la Mbudadju usa pvo likoli ya seleya. Ya uka muhima rilo nuwo, tsi ndo uka ipare iminyiha. Sha ndo ukana mtukufu Ibrahima Yunus ulio Nono, haina usiku husha, aredjuha ngarihundro le pare lala hatru lilo. He namna latomoliha manani, sha ngapvo wandru wadjo welifilme, welitangaza oharumwa edunia. Sisi karitsuna tsi udjiuzisa uka epvanu inde pare ilo harumwa entsi yinu ya minyiha bahi. Epvanu wandru ikao ndo wadjo wefilme pare yinu, weitangaza oharumwa edunia, efaida wahundrao hindri, ehasara rihundrao sisi wa Mbudadju. Rika hupara rihonese ya uka ze ndrongoo zinu wandru wanu wangwazifanyao ha sura ya mbili. Ndo uka wandru wadjuwa ukana hunu ndo shembani hahe yesi. Ndo shembani. Hunu ndo shembani hahe yesi. Ngwatsaho waonese kari rantsiha. Ezi rilata. Ndrongoo ya handani. Ndrongoo ya pvili ndo uka ngwatsaho waonese uka Wambude kwadjadjo shinda wadjititile pande yahawo. Ze ndrongoo izo zo ndrongoo mbili tafauti. Epare yinu zo nuhambiao, yinu nde pare yabakisha wayo sho harumwa eBambao ne yala Bonzami hwenda Ikoni. Sha ina pare yakatomoliha manani, oharumwa le bavu linu zifanyiwa. Rangu ya Ndruwani, Djamwandzo Zambwani, rangu Serehini zifanyiwa. Sisi, heze zizapvira hata dje honde leo, hata mpulu ndzima kedja paro unishwa hunu mdjini, izo tsi mdru mwa hunu mdjini. Ndo wambe ke pare inu yaifanya ndo walo harumwa ezi yapvaha. Rambi wandru wedja hunu ya ukana, ze ndrongoo wazifanyao kwatsu risaidia ho rengeze pare yahatru. Wala iyo tsi nde sababu idjo risongeze epare iyo ifanyiwa. Mana wandru walio na tamaa ya uka wafanye pare yinu, wao ndo uka wosi djo waona haina wakati, haina usiku. Paro karidjahisa tamaa ya uka epare yahatru inu kayina ufanyiwa. Dje ze pare zaka hunu Bambao ne zafanyiwa. Na ne zilo, sha, epvanu omuhimu ya ukana wandru wanu ngwatsaho pare yatsufanyiwa. Emana pvo walo hunu, eka wantsi walo ndo walo na miyambi, na upeu, na ufitina. Watsohangalie pare ya rabe bisika yo wasuli mtsudje pvo yafanyiwa waitangaza hindri. Ye wangalie ze pare zahe Ngazidja zilo hunu wazipvi. Ndo uka linu fitina wandzo waliti. Ya uka ye mdru ulo na tamaa uha Mngu na eka ngudjo ifanya, djeheli yafanya inu ulo na maha 20, yadjo udi yaifanye. Ya uka heka hama pvala sisi ngaripvuo wandru wedja wefilme pare inu weitangaza, weonesa, wao yaoneka pvala sisi nderi nguruma. Apvo ngeri kaudjari hanyi yeli kusalilo. Tsitsambiha ndo nondo, hangu hapvo ziraru dju za seleya uheya Mbudadju. Naam. Enge tsika tsidhani, uka inde pare namna iliyo ndjadjo subuti nibale le gari lahangu. Iyo nde namna epare ila ngamiraru haina usiku. Ngaridunga ho haina usiku. Ngaridunga ho haina usiku. Sha ngasina utamaa uha Mngu ya ukana muda utso hule, apvo no iyo tsi ndrongoo za uka pvanu ngaridjo rihadaye wandru, hau ribabaise wandru. Heli rilo ne tamaa yahatru ya uka sontsi pia si maislamu ngaridjo enda mbepvoni. Nde heli rilo ne tamaa ukana pvanu ha muda mshashi. Karitsutsaha rimwambieni mikontsi ifanyihao baina yahatru no wandru waladhimu waifanye. Neze siri nizo rihawalisiyo, sha ngasina tamaa uha Mngu. Apvo ngeri kauombo wananyuho, djwalo wodja wananyuho. Wadjo hunu wabalo wana mishele, wa telefoni wedja hunu. Weyandisa pvanu wasili pvo likola seleya. Uka ze ndrongoo izo wakaze kifu ngo dingoni. Watsiritilie fitina lahatru no wandru wadjo rifanyilia, mana ze ndrongoo wazifanyao, kwatsu risaidia uke pare ifanyiwa, wala kwatsu fanya ndrongoo namna yokana leo wadjo ifanya, bo vundzihe muo, izo ndizo nakana ntekeleze, sha walio damine yanga mine mwana ma Mujahidi. Naam, bwana Mujahid, lisuala linu hali kadhalika mlitwalia namnadje, upande wa kimdji? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndani ndo renge fursa ripveshe marahaba shabakatil internet ya hodja hunu wadjo warudjue hali. Ikao karidjatso tsaha yadje bahi sha ngudjuo ezidjiriwo harumwa emidji na ngudjuo ezidjiriwo Mbudadju. Apvo nge ngaripvesho marahaba humdjo haye hunu yadje yarishiliye. Nasi handani eka riwaswiliwa ni mndru hama ndaye hunu, ngudjo yarishiliye handani si tsomba dua ya Alimamu Azali ne sirikali yahe. Mnyezi Mungu yawaswilishe oharumwa urumwa ikao ndo Wakomori wawanika. Mnyezi Mungu yamnike taufiki ze ndrongoo yazandisa, ne plan yahe Comores Émergent wawaswili salama, sontsi pia ridje rihundre faida yahe ze ndrongoo ikao hazinunia ndaye ne sirikali yahe. Apvo nge kwezi mtukufu bwana Yunus Nono. Usiku wa leo ngarirengwe fursa rihwangariye oharumwa ze ndrongoo kuu zamba daima. Rike wandru wa haki. Hauka kapvatsi mndru tsudjua uka Azali ye mwa hunu. Rizikubali, rizirenge. Eka wandru wapiha emba hindru, tsi sharti wewe utsotrende upveze ule. Sha ngasina tamaa uka ala kulli hali pvo ubaki mba hindru, na iyo ndo ukweli wa hukina. Edua rayomba, rifurahi usiku wa leo pvo ramba uzinu ndapvo rahundre Bambao yahatru, emapvare yaka ihontsi pia yafanyiwa. À peu près 85% yahe mapvare yahe Bambao yafanyiwa. Iyo shukura nkuu apvo mtsovumbuwa Ngazidja pia. Apvo nge ngarihimidia Mnyezi Mungu, Mungu adjaaliya Raisi Azali, ne mtukufu wahatru Said Ali Shehani, ne mtukufu wahatru SGG, ne sirikali yaho kamili, washinda waswili daraja djayo harumwa ebavu yahatru. Emana radjo diwaziwa hindri ni Mbudadju ya Bambao. Na hundro bizani. Fundi watru harambiya ndo ukaya, karitsumwambiya neza siri ya ukaya hanisa ngariwona wandru wedjo yema. Sha ngaritsumwambiya ni uka ngaritsungo ufurahi, woriona ye Bambao hambapvi hambapvi. Apvo nge dua riomba Mnyezi Mungu adjaaliye ye pare yala sele ya uha Mbudadju, ifanyiwe ha uharaka. Nane yala Bonzami yawaswili Ikoni ridje rambe iyo 100% harumwa ye Bambao. Mnyezi Mungu adze mabavu ya saya, ze ndrongoo dja zindji waswili. Apvo nge eka ngamtsahao kwezi bwana Yunus. Mke wa kweli harumwa ze ndrongoo zinu, mzambao. Na mdoka na wizani, mwe équilibre ze ndrongoo zinu. Eka ngodjuwa lali udji Mbudadju pvo tsina urambiya rahweleze tarehi yahe pare inu. Ya uka mtukufu Alimamu Azali ne sirikali, wo ndo watsoitiya wo weza mazile, na pvo pvari maraisi wendji. Eka kutsudja udjuwe tarehi, udjuwe shiritabisha wo, utsirenge telefoni hupviridja uhu, utsonisa mahoza hama pvala riurumu, kairi mweleze namna ndjema, pvo wandjiya harumwa ye Bambao, wandjiya ho Mbizani, yambe ze ndrongoo zidjiriyo. Zahu wandru washangiri wo Mbiza uwo. Ye Bambao kamili ezadjiri Mwandzazambwani, ezadjiri Serehini, ezadjiri Vuvuni. Ze pare zizo zontsi pia zawaswiliwa. Utsodja Mbudadju bahi bahari ngioni. Apvo nge kwezi mtukufu, sinde kine midji ya